So en ki hobi. Wenn du behauptest, dass die Großmutter da drin ist. Tatsächlich. Mit Nudelwolke. You saved me! Dame Gothel and I were friends a long time ago, before she secluded herself deep in the forest. Here, take this magic yarn. Dame Gothel gave it to me in case I needed to find her, so it should lead you to her house. Magisches Garn. So, das brauch ich. Wo brauch ich das? Pass auf, sie, da schlagt en Wolf, oder? Tät ich sagen. Das magische Garn. Ja, ich sag einmal. Ach so, so geht's weiter. How could such a small boy eat almost the entire cottage? I'll go to the prison tower to set my beloved Rumple free. It'll be my best Christmas present ever. And you, little boy, will pay for what you have done with my house. So, ich tät mal sagen, das war's mit dem verfressenen Händel. Tot eingefriert. Der Dame folgen. Lieber Gott, schön. Der Händel hat da gewütet. So, da koch ich die nächste Suppe. Ein Rad, aha. Eins von zwei. Weil der klemmt den ganzen Gürtel im Fell drin hat. Ach so, da fehlt noch mehr. Und das passt dann da rein. Was sagst denn du? Der Zucker und die zweite Radl. Bumm. Marsch zurück. Das Trummel die aufmachen, gell? Ja, wieder die Räder. Gehn mer da rein. you! Oh Gott, die san noch. Did you forget how we do things in mouse territory? If you need something, you've got to play by my rules. If you find my 12 siblings, I'll give you something valuable. Un jetzt such ich alle Mäuse. Wie viel sin noch? Alter, mit der Gobi. Wo denn du? Zefix, das Gmies. Wohin damit? Scheiße. So, dann hammer noch zwei. Ach so, do geht er hin. So, dann hammer noch eine Maus. Oh, Kraus. Scheiße, soll denn das sei? Grad die Frage, wo kommt das hin? Do kommt sie. You play hide and seek perfectly. We should play again sometime. Here, take anything as a reward. Ja, pass auf, das Santa-Symbol. Wo du brauchst. So, der nächste Rotzlappen. Etwas Kohle. Und dann tät ich sagen, sin mer do drin fertig, oder? Fix und fertig. Was sagt er denn? Macht das nix? Der beschwört. Die Kohle. Mag ich den Zucker? Mag ich aa nicht, gell? Scheiße, geht doch nix. Freunde, steh auf dem Schlauch. Was sagt denn ihr? Da geht was. scho. Wenn er glei sagen dät. So, do hammer die Beeren. Ich mein, ich kann's geh. Vielleicht awwer nit. So, des waren die Beeren. Die Kohle schmeiß ich natürlich aa rein, damit's besser schmeckt. Und die Blume. Nettes. Scharfe Suppen. Und die kriegt dann der Hänsel verabreicht, oder wie? Damit em warm wird. Thank you for your help. Dame Gothel kidnapped me to be her servant. She has a lot of witchcraft books. Maybe one of them can open a portal. Hurry and catch her before she frees that wicked Rumple. I'll go back to Gretel. She must be worried sick. Here, this is for you. Ja, bitte, Verzang. Ich vermut mal, die beißt do. So, genau. Hey. Die scharfe Klinge. Und en Campi. Damit tu ich jetzt. Tu ich damit. Moment, die Katz. Befreit vom Elend. So, der passt wieder do rein. Selbstverständlich. Die brauch ich do. Portalamulett. Was sagt dann? Beschwört das Rädel. Oh Gott. Ja, ich vermute mal, ich muss die ganzen Punkte do abstecken. Kann ich dran? Niki. So, das könnte vielleicht. Na, passt doch nix. Ja, bei der Fresse geht das nix. Scheiße, ich hab keinen Plan, wie ich das mach, schee. Kannst du mir verzählen, wie das passen soll? Scheiß drauf, los uff. Ich hab keinen Plan. Oh Gott. Ich mein, ich hätt nie fertig gebracht.